Nú, ef við byrjum hérna að sjá af hverju viltu stofna fyrirtæki. Þetta skiptir rosalega miklu mála þegar þið vitið af hverju þið að fara inn í þennan feril. Af hverju þið að stofna fyrirtæki. Út af því að það sem gerir svo rosalega oft það að fólk kannski stofnar fyrirtæki á þess að vera búin að skilgreina nákvæmlega hvað fólk vill fá út úr því og svo veit ekki að fyrir það allt í búin að reka þetta fyrirtæki kannski í 4-5 ár eða 10 ár og þá allt í áttar að sjá því að þetta var ekki það sem það vildi fá. Það vildi kannski fá eitthvað annað út úr þessu. Þannig að það að vita af hverju maður að gera þetta og hvað maður vilja fá út úr þessu skiptir rosalega miklu máli ekki bara til að ná árangri, heldur líka bara til að þið fáið sem mest út úr þessu fyrirtæki ykkar. Það hjálpi ykkur að reyna að lifa því lífi sem að þið viljið lifa.